O le a tau fua o foliga ia i lou faasoa. So lua leaga ia, sorry. Ia, o le a le afaina o foliga, ia, a le mea sili. Ia, ae le i faasoa mai ia Atanoa, lau toe foi ai tua le tulaga lea ganoa pe a tusa ma sou finagalo. Ia, I le tulaga lea ae ou te le i oo atu i le api o foliga. I le tulaga lea i mea, o aua ne i lafoa le pua ma tau le pua ma lafo i tinā. Ioe. I le ganoa, e i ai le pogaki. Ioe, a fix lava le pogaki, ia, ua leai foi se laau, ua leai foi se ma e maua. O le pogaki la vaega foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, o le tamaloa. Ua, ana leai le tamaloa, e le tupu le faalavelave i le tinā. O le e mea moni lava lena. A leai le tamaloa, e le tupu le faalavelave i le... Lea la ua tele lava le tuuaiga i tinā. Aua ou te le loto foi i le mea lea pei o le taua e ave i o i o i le mea lea e faapea o le family support lea po o le a le tauga o le mea lea le... O le a le tauga lea Atanua i le tulaga lea? Ia, o le SVSC, le, Le victim Le victim support. Victim Ia. support. O la la, Victim support group. Ia, la la na ou faale agree tele i vaega ia, ona o tulaga la nei a whina lea a Tanoa ma Inaganoa. Pei ua avatu ai na, ua atili ai na worse le mataupu. Ua o nai cases faigofie whina le, ia a lola nei e tama ia, ua pei ia o se mea ua tele lava, ia ma safa ai foi le mamanu o le atunuu. Ona e i ai lava mea e sao ai, e i ai foi mea e sese ai. A o le tulaga la lea, e tatau ona faasala ia tama. Lona uiga, ia pue mai leoleo le tinā ua tupu ai le faalavelave, faamasino po o ai le tama. O le tama la e tatau ona totogia uma le sala lea. Ioe, ia ma, a faapea foi la ua maua se, mataulia foi o le upu a le tusi fai mai a matua le tuinanau ua fanau mai le agasala, matua le agasala ua fanau mai le oti. Ia, o le tuinanau la lea na faatino, ua maua mai loa le agasala, o le agasala lea ua mafaufau loa e tiai le meaalofa a le Atua. Lona uiga la ia te au a ia, ave le faasalaga i le tama. So e oti lava le tama lea e i ai, ave le faasalaga, ae aua faia fua tinā. O tinā lea ua safa, ona o tama. A uma loa ona faasala tama, ia faatoa oo loa lea se lagona ia tinā. O lau na fesoasoani atu i le tatou mataupu, aua le faia fua tinā. Ae a le maua la le tama na faia le mea lea, aua le faasala tinā. O le a toe faaopoopo foi lena mea i luga ia tinā. Ae ave loa upu faamafanafana ia tinā, aua le toe faia. A o le tama lea na faia le galuega tele lea, ia aua o le mea lea e tupu mai nei, ia o mea lena e tupu. Ia lea ua atu nei ia tama, aemaise la mea lea lea ua taua nei o le victim support, ia ua tupu ai le faalavelave i le uncle ma le nieces, ua tupu le faalavelave, ia ona mafaufau loa lea e kava le mataga, ia ua tupu. Fua, tole foi, e i ai le manatu lea ua oso vave mai ai i lou manatu foi lele ona o lau saunoaga lea na fai mai. A o lea ou te manatu i le mea foi, le matua foi le faaupuga foi lele, it takes two to tango. E lona uiga o le mea e fai toalua. Pei o le mea foi lele, o le a tulituli aupu la le tamaloa ae pe faafefea ia le tinā, a o le i ai le faaupuga foi lele, it takes two to tango. O le mea la lena foi lele, le foi la, pei la e a foi ou te le, Pei o le pese whina lea. Pei ona e aumai. Ona, you know, a avatu le faaupuga lea, o le faaupuga lava lea, lea masani ai ona tatou faafofoga i ai, lea na faalogologo foi i ai ma tatou maua i tele o cases faapenei lea la foi ai ia foi ia pepe, ia pepe fou. Ia o le faalavelave na tulai mai po o le uncle, po o le tuagane, a o mea foi e matua matautia i le tatou faalogo foi lele o se mea o lea la e tupu mai ai le ma o le tamaitai lea, lea e tupu mai ai ia le ma o le tinā lea la foai ia le pepe. Ae pei o le mea lea na ou fai atu ai au ia i le vaega tonu lava lea lea o lo o ofo mai ai ia le fesoasoani la lea a le Samoa Victims Support Group. O le vaega la lea foi lea faapea aua le tiaia ia lau pepe, na o lou alu atu lava hand over ia latou latou te faaauauina ona tausi, ia ae toe minoi ese mai oe. Ou te le iloa la i ai foi lele, pe i ai nisi tua mai o le finagalo lea o le a foi o le Victim Support Group, pe matuai faamuta ai lava i ina ia le mafutaga a oe le tinā ia ma le pepe lea ua e alu e lafoai. Ioe, pe, pe o, o, le, o, le, o, le, o, le, o le mea lena lea foi ta, ou te le o mailoa lelei i ai le vaega lena, ae talosia, ia, o le a, ua, ua manatua foi ia le mea lenei ia Iliganoa ma lau Afioga Toleafoa, a, talosia ia matuai mau lelei ia le, le a foi ia, ia le a foi ia faamatalaga o mea nei, ia aua foi ne i alu alu lava te ua liki mai tua faamatalaga, ia o le, o le a foi, o le pepe a le tamaitai foi lele, ia la foi ua toe fai le isi, la foi ua toe fai le isi, a, i, i, i le tulaga faapena foi lele pe e le o se mea, a, e le o se mea tatau ia le, ia le tulaga lena. Aua a mau lelei ia, ia, ia faamaumauga ma information uma o, o cases faapenei, e leai lava la se mea o le a toe liki mai ai i tua foi lele. Ia, ae tatou, i le isi auala la tatou te mafaufau i ai Toleafoa ma, ma Iliganoa, o le tulaga foi lele, o le, mo le tinā la lea na, lea na foai atu lana, lana tama. A, I hope i le, at the end of the day, e le toe tupu, toe tupu, toe tupu, o le, ae o le tupu lava ma faafoi i o, tupu ma aumai ave i o, tupu ma, ma aumai ave i o, because e le o se tulaga lelei foi lena i la, i lau tau matau atu i ai. Ia, ae o le, you know, o leaga o lea ua tatou talanoa agai i ai i le, i le, i le vaega lena, ae pei na e manaia le, le, le short term solution lea ua aumai e le SVSG, ae pe faafefea la le agaiga i luma foi lele. E le maua ai la le mea lea o le tinā lava lea e tasi na alu atu muamua faafoi atu lana, ia lana pepe, ia alu foi toe tupu foi se isi faalavelave toe alu atu foi, ia ave, ia toe, pei o se, ua pei o se vaisu foi lele ua se mea e fiafia e fai, ona o lea o lo o i ai ia le, o lea o lo o i ai le agency lea e sau ma ave i ai ia, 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 i tamaiti ia. Ia, tailo i ai. Upu a lea ua uma ona tatou lafo aso i ai, ia i ni o tatou manatu foi, ia po o se tatou foi ia sao taua, ia i le tau faaitiitia o lea tula, o lea foi tulaga aliali mai. Talu ai ona o le tatou taimi o lea e tulituli pea le tatou taimi, ia ae lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia po o le a se lua saunoaga i lau FB lea? Le api o foliga lea na ou talanoa atu ai. Ona o au lea ua tau fai mai e lelei lau api o foliga. Ah. Ia, ou te le iloa po E le o ou foliga, a o le api o Ia, aua e alu nei lau api o foliga, e kumu i ou foliga. O le tulaga pei ona na, na e taua Liganoa. Ia, ou te manatu lava ita ia, i le aoga ia o le mea o le Facebook. Ioe. O le tulaga lea ina ua uluai fai le lipine o le Ekalesia lea Katoliko i Taufusi, sa fai ai le o i ai le TV lea o lau Samoa, sa fesiligia ai la le le tagata lea sa fai le interview a matou, sa fesili ai la i le i le Ekalesia i le uiga o le latou MTV taupuega. Ae faaiu la ia au i le talanoaga, e faaiu i le tasi lava le fesili. Mai i le fesili a le, a le, a le alii lea sa faia i le Toleafoa, na e pueina le lipine lea ia ma le DVD lea Taufusi, i, i na pueina. Aisea? Aisea? Ia, na tau le faamatala o le mafuaaga ua na pueina ai, lagona ia te au, ua tele tele mea faaletonu e matamata ai le fanau a le Atua i luga o le internet, i luga o le Facebook ma luga o le YouTube. Ua tulai mai le tele o mea faalelalolagi. Ia, ona ou manatu lea, pe a pe a pue ni mea faaleagaga, pue ni, ni, ni pese faaleagaga ma ni mea faaleagaga. Ia, ona tau lea pue, lea la ua tu mai nei luga o le YouTube, tulou a, luga o le YouTube, i mea lotu, mo mea o pese lotu ma faafiafiaga faalelotu ma tulaga faapena, ona o lau mau, ia tele ni mea faalelotu e o faatasi ia mafai ai ona matamata isi mea faaletino, ia ae sau foi ai foi mea faaleagaga. Le ala lena, lea la ua e tava e fai mai nei i lau Facebook, fai mai ana pei Facebook o le Facebook o le Tapaau Faasisina, ae alu i totonu, na o mea faalelotu la e tumau le Facebook. E leai ni mea, o se mea lava ou te iloa e maua ai le viiga o le Atua, ia o tatau ona tuu i totonu. A o vaai se mea o lo o ta ai se pese manaia se Ekalesia po o le a se mea ou te tau atu i ai, ia o tatau ona tuu i totonu. Ia, a o totonu i totonu o le Facebook lea ou te faia Iliganoa ma Atanoa, e i ai uma ata Ekalesia ia na galue ai. so se ekalesia na ou galue ai mai tausaga e 20 ua tea atu, la i ai uma a latou ata. Tusa o te manao, a fia o le ekalesia foi te tilotilo latou foliga mai le 10 tausaga ua tea. Ina o ata ai le Facebook a Toleafoa, ia ona sau ai lea latou ata, ai fia manao la e download, na download le o ata uma i le pue, lo te puea i luga i le kema high resolution, se kema finale faaonapo nei, e pue i ata, ia aulelei foliga o tagata. Lea la ou te talanoa ai, teu faalelei foliga o tagata, na tuu lea i luga o le page lea o le Facebook, lea lea te saunoa ai Iliganoa, ona o le Facebook lea, e le uma lou fia matamata. Vae te le maua ai ni ata lapisi tulou le faafofoga le atunuu. Te maua ai na au ata au vaai atu lava e kaekaei foliga o lea toeaina, ia o tano valivali, a, valivali. Malo, ia talu ai ona o le tautuliga o le tatou taimi, a ou te le iloa i le afioga ia Atanoa pe i ai sana ia Facebook, pe i ai sana ia api o foliga Atanoa. E, o, o, o au a Iliganoa ma Toleafoa, e i ai lou Facebook, ae ou te le iloa pe faapefea ona tuu i totonu le ata. Ioe, o le tasi lena vaivaiga tele lava lena lea e i ai i le taimi lenei. O lea e tausaili foi lele, a i ai se mea ou te manao ai foi lele, ia ona ou fai lea i lou atalii lea e i ai 13 tausaga. Son, sau lava se i tuu i totonu le ta lea. Na pau lava lena o le mea lea e fai. Ae o lea e aoao malie lava, masalo i le isi 10 tausaga pe a pule alofa le alii e aulia, ia faatoa iloa fai le la, la mea ia. Aua o le technology fou lea ua i ai, ia, e lelei lelei lava e oo mai loa i le technology fou lea ua i ai, ia o le matuai malapaga le mea. Pau lava lena o lau faasoa atu ia oulua i le vaega lea. Ia malo, faafetai, faafetai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Tai foi ma le, ia, O le tulaga lea nei, o le uiga o lau fesili pe se mea lelei nei mea o le Facebook po o se mea faatupu faalavelave. Mea na lea, ua le le talia lau fesili. Ia, ia te au lava ia, o le Facebook, e tatau ona aveese. E tatau ona aveese le Facebook. Ona o tulaga nei, Ganoa, o le mea muamua, ua avea ma mea ua sasao faaafi ai le agasala. I lenei mea o le Facebook. Ia, sa manaia foi le amataga e feoai, e feiloai ai aiga. Ae lea ua oo mai i le taimi nei, ua sasao faaafi le mea, ua lui ai le isi i le isi. Ia, o lea e fai se mea lena lea ou te talitonu, talosia lava i totonu o Ausetalia, ia mafai ona fai se ituaiga Facebook. Ia mafai ona fai se Facebook e leai ni mea toe maua ai ni misa. Ia, o lea la e i ai le tulaga lena lea sa taua i tatou tala fou nei. La e le mafai ona e toe like, e le mafai ona fai sau reaction, e le mafai foi ona fai ni au video foi ia. E le i taunuu la le fuafuaga lena. Leai, toeitiiti. Ia, la la e le i taunuu, a o lau lava manatu, a, ua tatau ona taofia le Facebook. Ona ua avea le Facebook ma mea ua misa ai tagata, ua misa ai le mamalu o le atunuu. A faapea la e le aveesea, ia ou te iloa o lo o malamalama Ausetalia, a o Samoa, e tatau ona aveese le Facebook a Samoa. Ia, malo faafetai tele atu. Ia, talu ai ona o le tatou taimi lava o lea e tulitamoe le tatou taimi e le o toe tele ni tatou minute o totoe. Ia, ou te iloa foi e le mafai foi ona toe faia se tatou mataupu tala se tatou tofa fou, ia ona o lea pe a, o, e fuafua lava i le vave o lua tali, a vave lava lua tali, ia e tala le tofa fou. Ae talu ai Toleafoa ma Atanoa le tatou mataupu lea na tulai mai i le vaiaso lea na tea nei, ia o lea sa aumai le faafesili ia te au, lau Afioga i le tausala, se i fai atu lava i le tapaau faasisina po o gafea tonu e tu ai le tofuola. O lea ou te faalogologo atu i le saunoaga manaia le polokalame i le vaiaso tuanai, o le, o le, o lea e lau atu le message, o le manaia le polokalame i le vaiaso ua tuanai. Ia, ae o lea ou te fia malamalama po o gafea tonu e tu ai le tofuola lea e o i ai agaga pei e foliga mai e felatai lava le tofuola ma le fa o Saualii. Ia, Atanoa ma Toleafoa, ia, o le faafesili lena lea e tulai mai, ia, faaopoopo atili atu ai le faamolemole lava. Ia, lelei. O le mea muamua lava ia, o le fesili e le talia e vaivai ai le tino. Ou te manatu lava, ia, o le fesili lea ua sau, o se fesili sili ona taua. Manatua foi i le ganoa a tatou faasoa i tulaga faapenei, o tatou a faasoaga lea e uiga i tau faatusatusa ai ia lenei vaitaimi. O le tulaga la pei ua fesiligia le mea e tu ai e Tofuola. Manatua Tofuola e tele lava tala eseese o le atunuu. Mataulia la o le mea lea o le fafa o Saualii, e i Pulotu. O Pulotu la, o la e i ai le tamaloa lea o Savea, Savea Siuleu. Savea la lena tagata la lea le tupuaga mai lena fanua, o ia lena e tu i le gate lea po o le aga lea, le faasolosolo mea agaga nei. O le Tofuola la i isi tala, e sau ina ina le tolotolo i Malua, i le mea lea i Malua, o luma i ina i tala faatumasaga, na lea i ai le, a, ia, ae ona o le faamatalaga lea fama, o agaga, a, o lea te talanoa i agaga. Mataulia foi tatou te talanoa i agaga, o lea ua tatou talanoa mo le telefoni. Na lou vili atu ai nei i Amerika, tali mai ia Segala. Te vili atu nei i Lusia, tali mai Lusia. Po o fea se mea lalolagi, faapena foi mea o agaga. A, pe faapea o le agaga la e tu i Falealupo i le mea lea e tau o le fa saualii i o i Falealupo ma nuu uma na. A faapea la e te oti i Upolu, ia, na o le sekone lava o lou agaga i o. A, lona uiga, lea e te talanoa ai ma mea o agaga. Lea la e i ai agaga ia lea na faamatala pei o le vaiaso lea, o le malaga foi lena e alu i o i le fafa o Saualii, a, po o le fafa o alii, po o le fafa foi o Tufanua mea o lo o i ai agaga lea. Tusa la, po o fea e te maliu i Samoa, na sekone ae oo ai i o. A o le fesili la le mea lea e tu ai Tofuola, e i ai le tala faa-Samoa ua se i faamatala lea vaiaso le tala faa-Samoa mo le Tofuola. Le isi mea i le tolotolo lea e faasaga i Malua, le isi faiga tala. Le tala la lea lea ou te talanoa atu ai, o le agai atu o agaga e o i le fafa o Saualii, e atu ai isi agaga e fetagisi. Ia, e fetagisi e mafua ona fetagisi ai ona o le oti faafuasei. Ia, po o le fetagisi. A o isi agaga, e atu la e fai atu paki ka kulele. Ia, a o isi agaga, e aumai ai le mea lea na tatou talanoa i le vaiaso lea, o le Atua o agaga. Ma le Atua lea e talitonu i tatou, lea ua tatou tasi lava i aso, o le Atua lea e i ai Iesu Keriso, o le Atua lena na tofia Samoa, o le Atua foi lena lea e i ai uma lava mea ia lea tatou te talanoa ai. Na le lava se taimi e tau faamatala ai e tele ia le mea lea i totonu o lou mafaufau e faamatala, ae le lava se taimi Liganoa, ae o lo o tali atu la le fesili. Malo faafetai mo le taliina o le fesili, leaga e tatau lava ona tali le fesili leaga o le faafesili lea na aumai i luga o le ta polokalame. Ia, A manua la e tele o le tulaga lea, e i ai isi tagata e fesili mai, e fesili tofotofo. Ia, o le aikia la e masani na ou, na ou manao ai, leaga o le isi tagata e le fai mai sao, ia e ese mea la e fia fesili mai pe fia malamalama, ia po o tulaga faapena. Mea la e mafua ai na ou le tali i le tele o fesili e aumai, ona ou te iloa, ia o le a poto ai fua nei ia pe a manao e fia iloa se mea, fai mai sao loa la ia lea, ou te fia malamalama atu le fua i le tulaga lea, o le a, o le a, o le a le mea lea. Tusa la ou te mafaufau foi lea, e le seetia foi i tai malu. La ou te iloa uiga uma fesili e aumai, ou te iloa foi lava fesili. O le fesili lea na sau, ia le manaia le fesili, la ou te tali atu. E tele foi fesili e aumai, ou te le fia English e tali ni fesili. Ona ou te manao, manaia la le sau e face to face, na tago lea e blush atu ai ona foliga, le tali o le tele o fesili. Ona o tatou pei e maua i le mea lena pei e, pei e suga, ae manao la ia maua lelei mai lava e talanoa. O le fesili la lea na fesili mai ai, ia o le taua lena fesili, ona fesili e make sense lava, ia o le tofu ola la, lea e i ai le tala faa-Samoa o le tolotolo o Malua, i luma o Malua, la e i ai le mea lena. A o i Falealupo, le mea lea e i ai le mea lea o le fafa o Saualii, o lena la lea e i ai tala ia faaanafanua ma le, ia lea foi le tala lea ua logo i Pulotu le mapu o Taii. A, ia, lea la e maua mai Nafanua le mapusela. Mea la ia lea ou te fia faamatala po o lea vaiaso a Iliganoa. Malo faafetai. Ia, a o tafetaliai pea a o faafofoga mai foi le Afioga i le Alii Pule ia Atanoa o le Koufamo, ia, ou te talitonu, ia, talu, e pei e sao lau, lau, lau saunoaga, pei o lea e faaui uma mai ia te au ia fesili a le mamalu o le atunuu. Leai se mea o i ai, pei foi ona ou faamalulu foi i le mamalu o le atunuu, o le polokalame o le Tatala o le Tofa, o le polokalame lava ia a le tatou auaunaga nei i le tatou Maota Samoa o Viiga o le Atua, ia vaavaatolu foi ia ma le Afioga foi ia Atanoa o le Kofa-mo i Samoa, 94.3, ia faapea foi Amerika i le upega tafailagi, le itio upega tafailagi a le Tofa ia Segala. Ae e manaia lava le tatala ae pea o lau tofa i ou autafa. Ae afai e te fia manao i le tofa, ona e afio mai lea o lea e i ai le isi nofoa i ou autafa e tatala lelei mai ai lau tofa pei ona saunoa le Afioga i le Tapuaogo Faasisina, e lelei lava le fesagai, ia ona lelei ai lea o mea uma. Ae aua le pei e foi e o le a tau le pua ma lafo mai. Leai o lea foi e tatala atu le tofa a lenei vaega. Afai la e te fia afio mai i inei, ia o lea e maua lou nofoa i ou autafa e tatala mai ai lau tofa i luma o le mamalu o le atunuu. Atanoa? Ia, malo lava Eleganoa i le lelei foi tula afiafi. Ia, ona o lea lute foi lea, o lea lute talanoa, a lea ou te vaai i le Observer, e o lo o i ai le tala lea a o faafogafoga foi le tatou atunuu, o lo o i ai le tala lea foi lele i nisi o pagota sosola. O lea la e tau mai ai i foi lele o le isi alii o Lautiti Tualima, ia ma le alii lea o Aneseko Vaelei, lea faatoa uma atu lava ona fai ai le tatou le tatou tala fou i le afiafi nei. A lea foi ua fai mai o lea ua toe sola ese mai foi i le foi le falepuipui. Ia manatua foi, o le tatou falepuipui lea i Tanumalala, 18 miliona tālā lea na fausia ai. A lea la ua faamaonia, o lona uiga o laua nei e toalua, ia o pagota sosola muamua ia o le tatou falepuipui lea na faatoa tatala nei pe a ma le masina e lea na se i mavae atu nei. Lea ua sosola ese mai ai i le foi i le falepuipui lea, lea na faamaonia e le Komesina o Leoleo, le afioga ia Fuiava Iliili Aiken Kyle. Ia, lea la e pei o sina tala lena o lea o lo headline ai le Samoa Observer latou i le aso Gafua. I le sosolaga la ia pagota e toalua pe a ona ou fai atu, ia o le isi alii o Lautiti Tualima e le i mamao atu foi se taimi na toe faafoi ai foi le alii na maua mai, ua leva foi na sola ma le falepuipui, lea ua toe foi i uta ma ave i uta, ia a lea foi ua toe sola. Ia faapena foi la le alii lea o Aniseko, ia lea foi na sola lea na la gaoia ai le seleni le 60,000 tālā. A lea la ua sau nei vevesi i leoleo e le i avatua e leoleo le isi 30,000 o le tupe na, o le 40,000 na sola mai ia. Ia o lona uiga, e le salamo tama ia i mea ia e fai. E le o salamo ia le aualii lenei i mea ia e fai. A pei o ua ou toe aveese mai le tatou talanoaga i le mea lena, ona se o lea ou te tilotilo i luga i le Samoa Observer foi lele ma le latou ulutala i le aso a taeao i le pepa. Ia, ae faaauau pea le tatou talanoaga i le foi i lenei itula o le afiafi i le tatou mataupu. Ia, e manaia lava lena e pei ona saunoa ia e saunoa foi ia le afioga ia Toleafoa foi lele, ia manaia le faamatalatala lelei. Aua e oo foi ia te au, pau ia te au, ou te le o iloa, ia o i ai ia le, o Tofuola lea i gatai ane o, i gatai ane o i Malua, ia ae e moi ai, aua e masani ona ou alu foi i Savaii, ou te alu lava la ma ou alu i o i le afioaga foi lea o Tufutaofoe. Ea e oo lava i tai i le, e oo lava i tai i le sami, e mamao lava. Tusa o, a e tilotilo mai Tufutafoe, te o le isi itu o lo o i ai ia Falealupo. A o Tufutafoe la ia, o le, e i ai lava lagona foi lele, te se lagona itiiti lava foi lele pe a talua e masani ona ou alu atu. Na ou alu loa lea i le, o le auala, e va, e i ai le toganiu foi lea i le va o le auala. O e va ai ia le auala. E te alu foi lele, i pei e masani lava ona ou i ai po o le 12 po o le 1 i le aoauli foi lele. Alu atu lava lea o le taavale alu lava se i tau lava i tai i le, se i tau lava i le, tau lava i tai i le sami. E i ai lava la le resort na e i ai i ina foi lele, ae o taimi uma ou te alu i ai, ou te alu atu e le o i ai se, e le o i ai lava nisi, a ua ou tele lava taimi ou te alu atu, ou te alu atu ua malepelepe foi lele ia fale o le resort na e i ai. Ae e fai mai ia tagata foi lele o i ina sa fai ai ia taua i aso ia a tatou ma Tonga, you know, o tatou ma Tonga foi lele, na la lea e pei o ina lea sa tau alu i ai se faamatalaga, ia o tatou taua ma Tonga, ia e le i mamao atu po o le 800 tausaga. Ae o a foi, o ia ou te masalo a faapea o Pulotu ua leva ona i ai, o lona uiga, ia ua tai latalata i le po o le 2000 tausaga talu ai ia le lea sa i ai Pulotu, aua o i ina lea na sau ai le tala lea. O Toleafoa o lo o malamalama lelei i le i faamatalaga o mea ia e lua. Ae pei o nai e i ai lava le li'a foi lele o lota tino pe a alu atu, tusa lava po o le auli teatea lea ta te alu atu ai i i le vaega lea. E i ai lava le li'a foi lele i ota tino foi lele pe a ta alu atu ai i le taavale lea e alu le taavale i le auala lea e va i niu. Ia, a o le faamatalaga na i ai, o i ina i le vaimea lea sa fai ai taua a Toga ma Samoa i ia aso ua leva. Ia, e manaia la pe a toe fai le faamatalaga ai foi a Toleafoa i le vaiaso o lo o muamua, se i tau maua mai ai nisi faamatalaga foi lele o, you know, o le vaega lea e pei ona, aua e le faapea, e faapea o i ina lea e i ai foi ia Pulotu, lea e o atu aga le, le, le a foi le, ia agaga foi lea o tagata e o atu ma o agai ai i Pulotu, i ina lava i, ina lava i Tufutafoe, i le, aua o Tufutafoe lea i uta e alu ai i tai le mamao lava masalo pe itula le, o le auala e te alu ai, e te alu ai i lalo i le, i le, i le mea o lo o i ai matafaga i ina i Tufutafoe. Ia, o sota ita lena iloa faatauvaa lava i le, i le vaega lea o le mataupu lea ua tatou talanoa ai i le, i le foi nei itula afiafi, ia tatou talosia i le vaiaso fou, ia o le a faapena ona faamatala ai foi e le Afioga a Toleafoa ia le vaega foi o, o talatuu a le tatou, a le tatou atunuu. A. Malo le saunoa i lau Afioga Atanoa. Ia, talu ai ona o lea toe 10 tatou minute o totoe, ia o le a tuu atu ia le 2 minute lea e te faamavae mai le mamalu o le atunuu, ona tuu atu loa lea ia Toleafoa e faamaea mai lana saunoaga. Talitonu o le vaiaso fou o le a maua se tatou itula ma le afa tatou te talanoaina ai le tala o le tatou tofa. Atanoa? Ia malie, faafetai. Ia faafetai lava i le ganoa, ia o alofaaga foi mo aiga uma o lo o faapena ona maua mai a tatou faasalalauga i Sini i Ausetalia, ia aemaise so o se tafa o le lalolagi, o Niu Sila, Amerika Samoa ma tulaga uma faapena o lo o maimoa mai i le YouTube i lenei foi taimi o le tatou polokalame. Ia faafetai atu le faafogafoga mai, alofa tele, alofa tele atu i aiga o lo o nofoia foi i nā vaega uma o lenei lalolagi, aemaise o Sini i Ausetalia, ia aemaise foi ia le tatou atunuu i Samoa nei. Ia manuia lava ia fuafuaga o lenei vaiaso, ia na tatou toe feiloai lea i le Aso Sa i le afiafi, i le ta o le 9 i le afiafi o le Aso Sa o lo o muamua, ia ae manuia tele ia malologa o lenei po, ia ma le alausu i feau ma galuega o lenei vaiaso fou ua tatou i ai, ia e faasoifua ia. Ia, faafetai lava Atanoa, talitonu foi lava o le pei o le tulaga lea ua fesili ai foi le Afioga i le Tausala. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le Tausala. Faafetai lea ua tuu mai se avanoa ou te tago ai e faamatala. Aua o le tele lava o taimi ou te taumafai e faamatala, ia e te nofo lava ma sesele mai au i le lelei sau faamatalaga o mea nei. A o mea nei, ona o te tulaga, ona o le, o te tau i mea nei. Ona o le silafia foi lava o le Toleafoa pei ona e faalagi mai o le ave ai le ao o le Tonumaipea, ia o Toleafoa foi o lana fanau lea e faalagi i o i Falealupo o Maopu o ona fanua. Ia o mea tau matou. Lea la te talo, i Tufu Matafoe, i tonu lava lea i ai le aga lea le talanoa mai ia, ia, i tonu lava lea i ai. Ona o le upu Falealupo o lo o faapea ona tauilo ai Malo, lea pei e le seasea mention le upu lea Tufu Matafoe. A o le nuu lea, nuu lea lea i ai tele o mea ia talatuu. Ae manaia, lea la ua e tatala mai le avanoa. Ou te fiafia aua e le gata ou te fiafia e faamatala tala o le Tusi Paia, ae ou te fiafia foi e faamatala tala o le atunuu. Ae lelei foi la le faamatala i mea la e te tau ai. Aua e soona faamatala fua mea a isi aiga. Faamatala lava mea e tau ai lou suafa matai ma lou tupuaga. Ina tatau ona le faamatala. Lea la ua e tuu mai le avanoa, ia, la ou sau sauni i le vaiaso lea, la le toe taua lau Tusi Paia. Ia, te talitonu Atanoa, lena foi ua faafetai atu foi le Afioga i le Tausala, ia, ta te maua foi se avanoa, ia tuu atu ia i le Afioga i le Ganoa mo le tapunia mo le tatou polokalame i lenei po. Ia malo faafetai tele le lua vaa seelua e lena o le tapuaiga a Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Fia faalogo atu pea i si o tatou tofi faapelepele i ni mea o tutupu tau tutupu o le a tutupu ai i Samoa. Ia faamamao foi ni mala i tapuaiga a Samoa o alaala ma papaaao i fafo, a ia fotu atu manu i si o tatou atunuu. Ia ae paga foi lea e faalogologo atu foi, leai se mea na ave ai foi la le le falepuipui i Tanunamalala, ia a o lena lava e sosola i tua pagota. Ia ae talosia ia ia toe faamaualuga i luga le pa, aua ne i toe sola mai tua pagota ma le faaafaina ai o le mamalu o le atunuu. Ia ae mo lenei taimi, ia Samoa e lou atunuu e pele i le loto ma le agaga. E i ai lava le lagona tatou te fia mafuta pea, Ia e paga foi lea ona o le tatou taimi ua utiuti. Ia agalelei le Atua ma ia fesoasoani atu mo outou uma. O le a foi se saunoaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, aemaise foi le Afioga ia Atanoa ua le tautamaliia i lau faafofogaaga Samoa, fale i le fale i le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei. Tau ina ia agalelei le Atua mo le saogalemu atu lou soifua i feau ma galuega e masani ai lea vaiaso, aemaise foi le tapuaiga a tama ma tina matutua i laoa ma maota, nai fanau i tuaga o aoga, ia manuia foi le Aso Sa o tamaiti i le Aso Sa o lumanai. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa, mai ia ae o Ainuu, iliganoa litia Savainaea.